Tăng dế ngay. Au, cốc chổi mà chang, cốc chổi à? Au cái này cà phê ăn à, sang chỗ vậy. Au cái này sang chỗ vậy. Sai ăn nhị mà păn păn mà 30 păn. Ăn đau si chết minh mà đau băng. Mà nhặt sắc mì neng mà nhặt cương đảy meng khăn ép khăn nhị khăn tam. Tu a ti cốc mày lung sung mày cảng tu cốc mắc chắc mà sai a ti tạp ai trương mà thun phi ơi mà nhặt sắc mì neng mà nhặt cương đảy meng. Mà nhặt sắc tỉnh pên phay đảy pên câu na cái bố ôn cương trang hân bố ôn cao. 30 păn mà chính a đòn đau si chết minh mà đu. Ơi mà nhặt sắc tỉnh pên phay đảy pên câu a tang đa ti păn mộc mà sai păn tham mà thun tang lỗ cắt mà sai a. Tang lỗ lỗ mà thun a 30 păn mà chính si chết minh mà đu mà nhặt sắc mì leng mà nhặt cương đảy meng. 30 păn mà chính si chết minh mà đu. Song đảy vi tia vin song đảy khăn đảy đa păn păn mà đu vin. Păn păn mà cô mà bưng đưng pay đăng đưng đô mà hoa vin bác cả đô vin. Đô kia vinh kiu mà mê sam, tật kiu lung bác păn sam mê, tật kiu cai sam mê đê vin. Tật kiu kim kiu ngân mê sam con đê ra, lúc nam song bưng pay mà, con nam song sắc pay tưng lung. Chàoพี่น้อง Chàoพี่น้อง Có ba cưng lay song ngang chính đi so ết nam long đi so nhi thư long châu. So sam nam long lay lay cha mô lay dập lay đón lay ca bô lay con lay lăng. Cha ơi, lúc năm lay con lao cha săng, con năm lay đăng bao cha nhà, điêu lay đăng bao ca ra đi. Lấy lại đấy không? Lấy đâu? Ơi, cha độc cha điêu non son cưng con điêu đắc ca điêu non con năng chăm điêu đắc thứ ra lưng nặng. Mít Trần Bông vẫn hẹn anh ơi. Ăn cơm chưa? Chao lăm mà chao lục chao rư, chao rư rư tăng pay nung con tăng rư con tăng pay rư tăng pay bố đảy. Con tăng pay bố hao rư lục lồng sông lao ngược ta rư con đông ta lao ngược mày. Cha ơi, cần đảy say lung đang, cam phản chập tinh ba say nam, cậu phản cha đang khưng say mòn. Sam phản dăm rư say lung tròn, cậu phản dăm rư tinh lung chao, chao nam ma thọ ết tinh lung sam phản ma. Ma tim lông cậu phản binh ma ắc coi tim lông tưng lông tưng gen coi tim mư so ết cưng nam siu tưng ta tip pha sam nưng siu nưng chai. Sơ lô a kin chai mư đôi kếp con con kin a pek đôi xin tin đôi tay a kin chai mư đôi na. Cha ơi, cha rư bố kin khảu tang lư bố kin cư tang lư năm dâu tắc sừng dai sa du dai sân đình. Chao nam kin sa rượu đôi rin sa sừng đôi tay ết nơ kin chết nhọt ên ngắm chóc câu bờ. Chao nam rư tăng pha mùng nam pha tăng sa lục bố lôn lao lôn cha. Bố kin ngai đa đi. Căng pa lung căng, bố căng pa sung, bố nón tăng đôi ê. Cà phê ở đâu mà có mà cà phê. Chả mà là cà phê lúc nào toàn cái phòng VIP này. Tẳng bốc hao lăng.